Ini ndak ado. Namo jua lah. Dia model tu ya, nah, kan. Ndak ado plastik, nah. Agak hati bang tadi sadonyo. Kok hilang model tu? Kami lah suai-suai tadi. Lah suai-suai tadi, Pak. Pak. Aja ni ke bapak. Tiga bapak lah ini, ya. Iya. Ya betek, ya betek agak. Hah? Betek kayak rumah udah. Tapi mau banyak-banyak, ni surang lo, Pak. Iya. Lebih udah yang mau ni. Ya kan dulu mau udah, dulu satu ini lah di Malaysia kalau. Ya dulu kan, ya kalau ikut, ya kan sejarah kan lah. Kalau ikut kan ambo macam ni kan tu ni, tu ni, Oh. tu ni, tu ni. Kalau maso udah manyindian ado, ado apa ikan dia? Nyo manyindian. Manyindian lagi. Ya, ya, lagi apa nyo nya? Wah, dong. Oh, itu logam ko ngenek lai. Iya. Kalau lah pi ka Medan, lah pi ka Medan, iya, nyo ngenek lai. Siapo dulu nah, nyo tu yo, Jujidin. Iya. Tapi samo siapo tu lalok lu tu? Kena lalok sinan. Siap. Juo, juo, urang Sungai Sirah nyo kan toko yo. Tengah juo. Ha, iya. Gak ada tuak kan. Hah? Juo. Juo, ya. Iya. Dulu kan ada tuak tu. Di kampung? Iya. Urang pun ada. Ini urang Sungai Sirah. Oh, juo di apo ndak? Anak ni juo. Yo, juo. Dijual di bai, di Bendana. Kalau di Sungai Sirah, bini tu sanang, kayak. Dijual urang pun ado, mah. Pun ado. Pun ado tu. Koma ka Sungai Sirah. Ayo. Koma ka Sungai Sirah, ka. Putiah bu, eh. Anak juo, anu, ko, juo di Mabintang. Tidak, kan akan dia pun dek Pak Punggui. Bagian kanduang Pak Punggui nyo. Santai tu. Oh, juo mah, juo artis mah. Hah? Nambah kaluang-kaluang tu, barantai. Namo takana, urang ndak tahu kini kali tu. Ni di Muncak ni, Bang. Hah? Sikolah mo dulu, Bang. Iyo. Ado acok si makin barantai, mau kaluang ni kadang ni kacamato itam, kukuih nyo. Kanai tumbuak dek si Joy lah mah. Si Joy tumbuak mah. Iyo. Si Joy nan sakik tu. Tumbuak pawe. Itu kan nyebut sudah mangarik tu ko. Iyo, jangan ka Sungai Mangarik. Iyo. Tapi ndak di doh, Bapak Cepek. Oh, biasa lah. Lini di mana tinggal? Lini ko siko ko, arkek ko. Iyo. Jalan dua satu, siko ko. Lini lah, dia sampai ni, tahu ini. Ini tahu. Ayah lauk je, nasi dah ada. Nasi apa kan? Lauk ikan lah, kalau ada. Tak cari tempat lain. Tempat lain. Pasar Malam Jalan Tar. Pasar Malam Masjid India Kuala Lumpur ni, guys. Eh? Kak, berapa satu? 12. Murah basmati 14, eh. Daging ayam 12, daging 14. Nasi je. Ha. Nasi. Oh, nasi. Ni, ni. Kan? Acil apo? Mi nak? Bagi dia duit dari 5 ringgit. 5 ringgit. 6 ringgit. Ha? Ah, okey. Dia cik. Dia dah. Acik belilah kat sana, Cik. Ada. Ah, cari tau. Okey. Ya. Ni anak. Isteri ni. Isteri ni. Makasih ya. Ya. Sapik dengan Iqbal lah, ta? Sapik dengan Iqbal. Masih dia. Iyo. Tu, balian Iqbal sakali. Balian Iqbal sakali.